Zoo siab ntau cov phooj ywg nyob hauv saum Facebook los sis yog hauv YouTube na. Hnub no kuv qhia ib tsob tshuaj rau peb sawv daws tau siv na. Thov txim ntau rau cov kws tshuaj txawj txawj tshuaj na yom. Qhov no ces thov txim nej thiab. Ua siab ntev rau kuv qhia rau cov uas nws ho tsis tau paub tshuaj coj los siv nws niaj hnub muaj mob na yom. Ces nej ho zam txim pub rau kuv thiab na. Cov kwv tij phooj ywg uas nej hluas hluas nej tsis tau paub tshuaj no yom, cov tshuaj no kuv tau siv dhau mus los lawm na. Kuv thiaj qhia rau nej peb sawv daws tau siv. Ib tug phooj ywg nyob rau Los Tsuas teb, nws tau qhia hauv Facebook los yog YouTube hais tias tsob tshuaj txiv pos lws no na, thiab tsob kua txob noob nplej na yom, khawb cov cag coj los rau cawv haus los yog rhaub haus ces yus lub zog txiv neej muaj no yom, nws qhia hauv li ntawd na. Tiam sis kuv qhia ntxiv rau nej sawv daws hais tias nws kuj yog muaj zog ib yam li tus phooj ywg ntawd hais thiab. Tsob txiv pos lws no yus niaj hnub muab dej coj los noj xwb, nws zoo li tsis muaj txiaj ntsig pes tsawg, tiam sis yog yus khawb tus cag coj los ua tshuaj nws kuj zoo kawg nkaus na. Nej mloog ntxiv mus, kuv mam qhia ntxiv mus na. Tsob txiv pos lws no thiab tsob kua txob thiab tsob ntshaub tswm thiab cag txiv thauv thiab cag txiv duaj coj los muab sib tim mas zoo tshuaj kawg nkaus. Zoo rau cov tib neeg uas tso zis ntshav na, nws mob plaws zis, tso zis daj, tso zis ntshav, ces muab khawb coj los rau haus los yog rau cawv haus, rhaub haus nws kuj puav leej zoo ib yam nkaus na. Ces yog leej twg ho muaj mob no ces coj mus khawb coj mus coj siv na. Nej mus thov kom luag cov kws tshuaj muab ces luag nej tau poob nqi rau qhov luag muaj dab tshuaj na yom. Ces nej yuav tsum tau muab xyab muab ntawv rau, thov rau lawv, lawv mam muab. Ces nej laj laj tes mus muab ces kuv qhia rau nej, nej mus khawb nej los siv nej na. Nej khawb tsob txiv pos lws no na, cov txiv pos lws txiv tau tau no na, thiab cov cag kua txob na, khawb puav leej siv cov cag xwb na. Tsob txiv pos lws khawb cov cag, tsob kua txob los khawb cov cag, txiv duaj los khawb cov cag, txiv thauv los khawb cov cag na. Txiv thauv mas ib txhia hu ua txiv thauv, ib txhia hu ua txiv cuab thoj no na, cov khawb cov cag xwb na. Thiab khawb tsob ntshaub tswm, tsob nplooj zoo yam nplooj dav dav yam nram no yom, tab tawg paj mas ib ntshua liab ploog na. Mas coj los rhaub haus ces yog tso zis ntshav thiab tso zis daj daj haus tag zoo na. Ua rau yuav mus kho tshuaj kho raum na, yus mob raum o raum, tso zis ntshav lub raum lim tsis tau cov kua dej zoo lawm. Ces nej khawb coj rau haus no ces rhaub haus thiab rau cawv haus no nws zoo na. Thiab tsis tas li ntawd kuj yog yus nrog poj niam pw tsis tau ces yus coj rhaub haus coj rau cawv haus nws kuj muaj zog ib yam li tus phooj ywg uas nyob Los Tsuas teb nws tau hais ntag na. Nej txhob txhawj hais tias muab haus tsam ho tuag los sis yog mob li ub li no na. Tsis txhob txhawj, kuv twb tau siv dhau los lawm ntag. Kuv kho kuv tsev neeg puav leej zoo tag, ho kuv tus kheej los kuv twb zoo lawm. Kuv thiaj muab piav qhia rau sawv daws coj tau siv na. Nej coj mus siv seb puas muaj txiaj ntsig li hais, yog muaj no ces nej ho pab txhawb nqa thiab tsa tes tuaj rau kuv, kuv mam qhia dua ntxiv. Yog nej ntshai yuam tshuaj no los kuv tseem paub ib co tshuaj daws qhov yuam tshuaj thiab yom. Nej muab tshuaj coj mus siv yuam tshuaj thiab no tseem muaj ib co los daws kom tau qhov yuam tshuaj ntawd thiab na. Ua tsaug nej sawv daws na.